Muy buenas chicos, chicas, saitameros, saitameras, bienvenidos un día más, un día menos a un vídeo más. Y antes de explicaros como siempre lo que vamos a hacer y luego meter la intro, saludar a mi abuela que se ha ido estos días para arriba, mandarle un beso muy fuerte, más que nada porque quería controlar un poquito más a mi abuelo. Debe ser que últimamente andaba un poco más traste mi abuelo, así que ha subido para arriba a vigilarlo. Y como sé que veía mis unboxings mucho, pues ya sabes, abuela, este te lo dedico. Dicho esto, os explico, os meto en contexto, como siempre. Unboxing, 5 Funko Pops, 2 de MP, 1 de Pop Culture. Esos 3 exclusivos. Y luego, ojo, porque aquí hay 2 pops. No es de juguetos, simplemente la bolsa de juguetos. Pero ahí hay 2 pops que me encontré en una tienda de aquí de mi ciudad, una tienda pequeña, pero que tiene bastante chicha, tiene bastante cosas interesantes. Y ojo con el pop que me encontré. No sé si está Vaulted o descatalogado, no lo sé, pero hacía años que no lo veía. Y lo he tenido que comprar, lo he tenido que comprar. Vais a flipar con ese pop. Vais a flipar. Si os gusta Marvel, si os gusta X-Men, ese pop, ojo, ojito. Y nada más, dicho esto, ahora sí, intro y empezamos. Vale, bien, chicos, chicas, empezamos. Vamos con el primero. Deciros que de los 5 pops hay 2 que son una pasada. Uno por raro, que es el que encontré en esta tienda que os comentaba de aquí de mi ciudad, que es una tienda pequeña, y otro porque es una pasada. Y este viene de Pop Culture. Así que empezamos. Lo que voy a hacer es abrir primero los de MP. Veréis que son 2 cajas y diréis, ¿por qué tienes 2 cajas, obviamente pequeñitas, y no hiciste un pedido más grande, ¿no? ¿Por qué no las hiciste en el mismo pedido? Pues sencillamente por la razón de que son de la oferta, de las ofertas cambiantes que tenía MP en la semana de Pascua, ¿vale? Sabéis que iban cambiando las ofertas según la hora, ¿vale? Y tuve suerte de encontrar 2 pops exclusivos a un precio increíble. O sea, tenía que comprarlos sí o sí. Bien, a ver cuál se viene aquí. A ver cuál se viene aquí. Hacía tiempo que no esbozaba esta sonrisa, ¿eh? Bueno, deciros también que estamos a un suscriptor. A un suscriptor de volvernos a disfrazar. Esta vez ya sabéis que toca Naruto. Vale, bien, vamos a seguir por aquí. Bueno, pegatina, ¿veis? La pegatina con el huevo. Bueno, el huevo de Pascua, ¿sí? A ver, vale. Bueno, aquí viene el código. Y aquí se viene el pop. Bueno, la factura, obviamente, factura por aquí. Esperemos que venga todo bien. Este pop es de Star Wars, ¿vale? Son 2 exclusivos. Uno era de Star Wars, que hacía tiempo que nos traía, ¿verdad? Y ahora estamos dándole un poquito más duro. Este pop estaba valorado cerca de 20 euros, valía 19,99 y con la oferta me ha salido a un precio pero increíble. Voy a quitarle la bolsa, bueno, sí, el envoltorio de burbujas. Al principio parece que viene bien, vamos a ver, revisamos rápidamente y viene bien, viene muy bien. Ojo, edición limitada 2020 Summer Convention, ¿sí? De la convención de verano del 2020. Es de Star Wars. Digamos que es del episodio 9. No sé si el episodio 9 ya me he perdido. No sé si es el último de Star Wars o el penúltimo. No lo sé. Es un Funko, la verdad, que no me llamaba, o sea, me gustaba,
pero por esos 20 euros no me apetecía comprármelo. Pero por el precio que os voy a comentar, que es 9,99, es que es regalado de precio. Si lo llego a saber, me compraba alguno más. Alguno más para mantener ahí, para hacer un regalo aunque sea. Preparados, preparadas, Star Wars Episodio 9. 3, 2, 1. Se viene. ¡Tachán! Aquí lo tenemos. Aquí lo tenemos. Es un Sith Trooper. En este caso es el Sith Jet Trooper. Más que nada porque va con su jetpack. No sé si se puede apreciar bien. Ahí el jetpack. Fijaros todo ese humo que sale del aparato. Sale del aparato y no del ano. Que si no, menos mal. Si te sale eso del ano, ojito, ya tienes un problema. O eso, o has estado en México. O has estado en México, sí. Comiendo, ya sabéis, esos chiles, ¿no? Picantones. Y bueno, lo que os comentaba, el precio 9,99 es un precio increíble. Bueno, ya se me perdió. A ver. Parece que vuelvo otra vez con los nervios del primer unboxing. Parece mentira. Parece mentira. Ahí está, ya lo tenemos abierto. Y bien, vamos allá. Vamos a echar un vistazo más de cerca. Bueno, esta es de... Bueno, lo que os comentaba, es de la última peli. Es de la última peli, sin contar la de Han Solo y demás, secuelas. Veis aquí a los personajes. Deciros que le tengo muchas ganas, aparte de Rey, que no tengo ninguna Rey, que tengo muchas ganas de pillar una, del D0. D0 o D-O, no sé, el robotito, el droide. A mí me encantan los droides. Me encantan los droides. Bien, vamos allá. Primer pop. A ver si conseguimos... Ahí estamos. Sacarlo de la cajita. Bueno, la caja, la verdad que perfecta. Súper contento esta vez. Muy bien, muy bien. Vamos a dejarlo ahí. Y vamos... vamos con el Trooper. Vamos con el Trooper, que es una pasada. Y mientras tanto os explico un poquillo, que me estoy informando. Es una pasada. Es una pasada. Es una pasada. Ojito, fijaros, con su cabecita Bubblehead. Me encanta. Sabéis que los de Star Wars tienen su base, ¿no? Y aquí han usado el humo del jetpack, no del ano, acordaros. Aquí se diferencia bien. Y es una pasada. Me encanta el color y demás. Pero antes de hacer la review os explico un poquito. No os meto nada. Os iba a meter en contexto, pero bueno, os explico de dónde salen los Sith Trooper, ¿vale? Supuestamente, ¿vale? Que me informé bien. Los Sith Trooper son aquellos forofos del lado oscuro, ¿vale? Que siguen al Emperador Palpatine, pero que no tienen el poder de la fuerza dentro de ellos, ¿vale? Es decir, salieron con mala suerte, defectuosos, ¿vale? No pueden ser Siths, no pueden usar el sable láser, por lo tanto son troopers normales a las órdenes de Palpatine, ¿sí? Vale, bien. Review rápida. Vamos rapidísimamente. Vamos allá. Me encanta. El color es una pasada. Me encanta el detalle del rojo con el negro. Queda muy, muy bien. Lo que os comentaba de la base es increíble. Me gusta mucho que las bases sean así un poquito, que salgan de lo normal, ¿no? Que no sean todas normales. Y me recuerda bastante a la de Bakugo. Sabéis que la de Bakugo, el pop especial, no sé si era Summer Convention, no me acuerdo cuál era. Era de convención, creo que era de Summer Convention. También. Lo mismo pero con llamas. El jetpack está muy detallado, la verdad. Súper, súper detallado. Y luego el arma. El blister que lleva, me parece también una pasada. Es muy chulo. La verdad que súper contento. Ahora tengo más ganas de coleccionar troopers. Muy, muy chulo. Sabéis que tengo el trooper de arena, el Sand Trooper. Y ese es una pasada también. Es una pasada. Bien, primer pop. Aquí lo dejamos. Y vamos con el siguiente. Vamos allá. Siguiente pop. Lo echamos a suertes. Pop Culcha o vamos con la tienda que está aquí en mi ciudad. No sé, no sé.
Vamos con el de Pop Culture. Vamos con el de Pop Culture. Vamos con este. Vamos con este, es que tengo muchas ganas. Solo quiero que me venga bien. Bueno, la caja, vamos a echar una review rápida, porque en los últimos unboxing que he visto de Pop Culture venían todas reventadas. Yo tengo suerte que es una cajita pequeña, y aunque vengan a las esquinas un poquito así levantadas, en principio no la veo ni mojada, como le venía a mucha gente que hizo reviews, ni destrozada, vamos. Así que a ver si hay suerte. ¿Qué nos vamos a encontrar aquí? En principio, debería estar un pop de Naruto. Es un pop que es una pasada. Es que es brutal. No me quiero repetir, pero es brutal. Es... bueno, ¿os lo digo o no os lo digo? No quiero desvelar la trama. Es de Naruto. Es de los últimos Funkos de Naruto. Es una versión especial y creo que es Glow in the Dark también. Creo que es Glow in the Dark. Ajá. Vale. Esto ya casi está. Vamos a levantar por aquí. Ahí lo tenemos. Por favor, que venga bien. Por favor. Lo que os comentaba, es exclusivo, es de Naruto y lo voy a sacar aquí con vosotros. Así que preparados. En principio debería estar por aquí el personaje, ¿sí? Esta sería la caja, la parte anterior de la caja y la posterior está aquí. 3, 2, 1... ¡Tachán! Oh, pues me confundí, está al revés. Está al revés. Buah. Dios mío. Dime que está bien antes de nada. En principio parece que está perfecto. Es Pain. No sé si lo conocéis, es Pain. A mí este personaje me mola mucho. Es haciendo el All Might Push. Que es el... ¿Cómo se llama la habilidad? Shinri Tensei. Creo que es el Shinri Tensei. Porque yo lo veía subtitulado en japonés. Entonces el All Might Push. All Mighty Push. No me suena, que viene siendo así como un empujón poderoso, ¿no? Almighty, sí. Empujón poderoso, vamos. El Shinri Tensei o como se llame. Que lo voy a buscar. Os lo voy a buscar un momento y vengo ahora. Bien, lo he buscado rápidamente. Shinra Tensei. No quiero decir mala habilidad porque es una habilidad súper molona. Que bueno, sabéis, los que no lo hayáis visto, tapad los ojos o subir el volumen, poneros música a mayores. Una de las habilidades de Pain, de hecho de las más poderosas, es el Shinra Tensei, que es la que está haciendo aquí. Está así con los brazos como separando algo, ¿sí? Vale, ¿en qué consiste esta habilidad? Pues esta habilidad es como meter un empujón, ¿vale? Repele cualquier habilidad, ya sea física o psíquica o de cualquier tipo, las repele todas. ¿Qué pasa? También tiene una tara. Esta habilidad tiene una tara, como todas. Si no tuviese tara, esto ya sería Dios. ¿Qué tara es? Que una vez utilizada esta habilidad... Bueno, ahí están los pops nuevos de Naruto. Sabéis que el Nagato nuevo, el que me parece exclusivo, está disponible ya. Y a ver si nos hacemos con él. Pero bueno, lo que os comentaba, el Shinra Tensei tiene una desventaja frente a otras habilidades, que es deja vulnerable al ejecutor de la técnica durante, creo que eran 5 segundos. Creo que eran 5 segundos. Ahí lo tenemos. No sé si será... Creo que acaba de entrar en mi top 3 de Naruto. En mis pops de Naruto. Pero primero os voy a explicar lo que os decía de la técnica. En Shinra Tensei es una técnica súper poderosa, repele cualquier tipo de habilidad o ataque. Y el problema es que te deja durante 5 segundos un poquito más indefenso, que es cuando puedes llegar a contraatacar, ¿vale? Bien. Pain. Bueno, deciros que esa habilidad del Shinra Tensei, en principio, hasta donde yo he visto, solo la pueden ejecutar los poseedores de estos ojos tan molones, que es el Rasengan, ¿vale? Rinnegan, Rasengan, sí, Rasengan. Mezclo el Rasengan con el Rinnegan y es el Rasengan, ¿no? El Rinnegan. Bien, veamos. Es un pop. Bueno, os digo lo que me ha costado, ¿vale? Como no me acuerdo, os lo dejo por aquí, ¿sí? Vale, ahora ya sabéis lo que me ha costado. Ahora vamos allá. Deciros del pop. Me encantan los detalles de las perforaciones, las de la nariz,
están súper curradas. Bueno, el emblema. Este emblema era el de la niebla. Creo que es el de la niebla, no estoy seguro. Ahora me hace dudar. Fijaros ahí, no sé si es el de la niebla, ahora estoy liando seguramente. No lo sé. Bueno, los ojos. Lo más destacable de este Funko para mí son los ojos. Me encantan. Bueno, el atuendo. Que si conseguimos un suscriptor más y llegamos a los 80, sabéis que me toca comprar y ponérmelo. Los detalles de las, Dios mío, de las uñas de los pies con un tono así granate, mola mucho, a juego con la capa. El anillo que porta en el pulgar derecho. Y bueno, todos los piercings y perforaciones que ya sabéis por qué las lleva. Y si no lo sabéis, no os lo voy a revelar, tranquilos, tranquilas. Y nada, el color del pelo, súper currado. Me encanta, me encanta. Bueno, podéis ver que está levitando en el aire. Está con la plataforma. Estas plataformas que hay de mucho cuidado que rompen fácil. Y por lo de pronto... es una pasada. O sea, por lo de pronto, el que más me ha gustado de los Funkos que he abierto hasta el momento. De estos dos, indiscutible top 1. ¿Sí? Brutal. Bien. Buah. Oye, una cosa. Oye, ya no sé cómo trataros. Oye. Deciros, ojo con el cartón de la caja de Popculture. Fijaros el ancho. Fijaros la de Popculture y la de MP. Fijaros el ancho de esta caja. Ojito. Bueno, voy a ir soltando cajas por ahí. Una por ahí. Otra por allá. Seguimos. MP. ¿Qué os parece? Vamos con MP, ¿sí? Tercer pop. Vamos con el tercer pop. Vamos con el... Casi la lío, casi se me cae un plástico. Bueno, un blister. Bien, tercer pop. Exclusivo. Esta vez es un superhéroe, ¿vale? Es un superhéroe. Bueno, era de mis superhéroes favoritos en cuanto a una serie en la que salía, obviamente. Os desvelo la serie, ¿vale? Es una serie de Marvel conocida como X-Men. ¿Quién no la conoce, verdad? Pues es un X-Men. Y antes era mi favorito. De hecho, él sigue siendo de mis favoritos. Siempre tuve dos ahí en el ojo de mira. Y este era el primero, quizás. Fue el primero. O dos primeros. Y me encantaba, ¿vale? Entonces, aquí se viene un X-Men. Se viene un X-Men que costaba, creo que en MP, se vendía cerca de los 20. Creo que estaba a 17,99 o algo así. Y no, este estaba un poquito más. No lo sé. Y lo conseguí con otra oferta de estas cambiantes. Lo conseguimos por... ¿cuánto fue? 11,99. Si no son 11,99 lo dejaré por aquí, pero creo que sí. Vale. Al igual que antes. Bueno, ahí viene el vale. Esta vez no parece de... Bien. En papel de burbuja. Súper protegido, como siempre. Revisando... Vale, viene una esquina... Nah, bien. Tiene un ligero toque en una esquina, pero viene muy bien. Y deciros que viene con 3 pegatinas. 3 pedazos de pegatinas. Preparados, preparadas. Es un superhéroe. Es un X-Men. Era de mis favoritos. Se podría decir que es de los que visualmente más suelen atraer a la gente. De hecho, yo creo que por eso me gustaba más. Se viene 3, 2, 1. ¡Tachán! Aquí lo tenemos. Bestia, más conocido como Beast. Ahí lo tenemos. Flocket, con la pegatina de pre-release de MP. Al parecer no se deben de vender muchos. Y de hecho, me viene la pegatina de pre-release que no debería de venir, pero para mí mejor. Veis que es el... Bueno, aquí tenéis los fungos que hay de esta serie, de esta tirada. Y aquí podéis apreciar que es el bestia de la película, que salían los cines. A mí particularmente me gusta más el del cómic. Me gusta mucho más.
Me gusta más el azul, el tono del azul es un poquito más clarito. Y, no sé, me recuerda más al de los dibujos que veía yo normalmente, ¿no? Y nada, vamos a echar un vistazo. Dato curioso, que yo no sabía. Bestia, aparte de ser mutante, él no era así. Antiguamente no era así, ¿vale? Os dejaré la imagen por allí. Que tengo el pop, pero tengo... No sé dónde lo tengo por ahí, por el salón. Y ahora por no cogerlo, os lo voy a explicar yo. Antiguamente... viene la caja rota. Momento, que nos viene la caja rota. Yo pensé que venía un poquito tocada, pero viene rota. Cago en la leche. Me cago en la leche. Nos viene la caja rota. Bueno, ojito ahí. Viene rajada por aquí, por la esquina. Pero bueno. Como siempre, nada que no se pueda mejorar, ¿no? Bueno, como siempre no. Como casi siempre. Vale, dejo aquí la caja y lo que os explicaba. Deciros que este personaje, dato curioso, él no era así. Él no era, parece, yo qué sé, es que parece Barrio Sésamo. Parece el bicho este del come galletas, de Barrio Sésamo todo azul. Él era un humanoide. Humanoide es un intelecto prodigioso, es de lo más inteligentes de los X-Men y de los que más fuerza tienen. ¿Qué pasa? Él era investigador, ¿sí? Estaba en su laboratorio, consiguió descubrir, no sé si era como, en plan, Asterix y Obelix, una pócima de estas súper tochas, ¿sí? Y se la querían robar. Y como se intentaron robar, dijo, por mis cojones azules. Bueno, en su momento eran morenos, que no eran azules. Dijo, los cojones morenos. Cogió, se tomó la poción que estaba haciendo y ahí es cuando se transformó en azul, obtuvo mucha más poder, mucha más fuerza y más habilidades, ¿no? Pero él ya tenía habilidades de por sí en forma humanoide, ¿sí? Bien. Me acabo de dar cuenta que tiene mucho detalle y vamos allá, ¿vale? Lo primero, ojo, las gafas tienen cristal, bueno, cristal, plástico, pero en forma como si fuesen cristal, ¿no? Son flocket, es flocket, está muy, muy chulo el pelo. Hay que tener mucho cuidado con el flocket, sabéis que se rompe como nada. Va con un traje y no sé si apreciará bien, tiene una corbata que es azul y roja, ¿vale? Vamos, que es del Barça. Y nada, va trajeado, tiene un libro. Yo creo que se está haciendo el interesante porque vienen en blanco las páginas, ¿vale? Y la verdad que es bastante interesante. Es bastante interesante. Y bueno, ya sabéis que ahora mismo él, de buenas a primeras, no era así. Era humanoide. Su madre no se lo montó con el monstruo de las galletas, no os preocupéis, podéis estar tranquilos. Y nada, deciros que es un Funko súper, súper interesante, que doy gracias por tenerlo en la colección, la verdad. Pero aún así sigo buscando el de los cómics. Quizás tiene un pelín mejor, un pelín mejor, ¿vale? Bien, tercer Funko, tercer pop exclusivo. Y vamos a seguir. Voy a tumbarlos aquí. Tengo miedo que se me caigan los pops que los tengo aquí en la mesa. Vale. Últimos dos pops. Estos sé que vienen bien. Sé que vienen perfectamente porque los he comprado yo. ¿Vale? Voy a ir sacando la primera bolsa. Aquí está la primera bolsa. Más que nada porque si os muestro en la bolsa en la que vienen es blanca y traspasa. Fijaros, es una bolsa blanca. Si pongo aquí la mano, veis que es mi mano. Y si pongo ahí un pop, sabéis que es el pop. Vale, nos quedan un Funko de My Hero Academia y uno de X-Men, que es el que voy a dejar para el final, ¿vale? Así que seguimos con My Hero Academia. La verdad es que tenía muchas ganas de este personaje, muchas, no, muchísimas ganas. De hecho, es un personaje que me encanta, ¿vale? Es uno de los profesores y me encanta. ¿Preparados? ¿Preparadas? Se viene My Hero Academia, uno de los profesores. Para mí es como si fuese Kakashi. Tiene una personalidad muy parecida a la de Kakashi. Yo creo que muchos ya sabéis de quién estoy hablando. Si no lo sabéis, atentos. Atentas, 3, 2, 1.
¡Tachán! Aquí tenemos Shota Aizawa, más conocido como el borrador. Y me explico. En inglés se llama Eraserhead, que viene siendo lo mismo que cabeza borradora, o algo así. Vamos, ¿qué es el borrador? Eraser es borrar, o borrador. Más que nada porque sabéis que la habilidad que tiene este personaje, tan molón, es la de anular poderes. Si no mientras que no parpadee, tiene unas gafas especiales, y mientras él no parpadee, puede anular cualquier poder. Da igual, los anula todos. ¿Qué pasa? Que en el momento en el que parpadee o pierda su objetivo, bueno, sí, el de su campo visual, a su objetivo, si pierde a su objetivo de su campo visual, vamos, si se esconde detrás de un árbol está jodido. Pues mantiene inhabilitado o incapacitado, sí, ese poder. Eso sí, en el momento en el que pierde de vista, hasta luego que lo estás. Bien, viene con base, os lo voy a mostrar aquí. Vamos a dejarlo aquí. Aquí está la base y aquí está Shota Aizawa. El precio, os voy a decir lo que me ha costado. Deciros que en esta tienda, como es una tienda de ciudad, y hay poquitas de estas, y mi ciudad no es que sea muy grande, la verdad, me ha sido un poquito caro. Ha sido 15 euros. Aquí tenéis a Shota Aizawa. Ha sido 15 euros, pero bueno, sabiendo que la caja me viene perfecta porque la he enviado yo, prefiero tenerlo en mano y pagar esos 2 euros de más y se acabó. Vamos a hablar un poquito de Shota Aizawa. Sabéis, si no lo sabéis, es lo que os comentaba, para mí es de las personalidades como Kakashi. Kakashi me encanta de Naruto y para mí este es parecido. Si no es parecido, es muy similar, ¿vale? El poder os he comentado cuál es y vamos con la review. Vale, me molaría, antes de nada, que hiciesen un pop de Shota con los pelos de punta, ¿sí? Canalizando su ataque, que es el de borrar actividad. Borrar actividad, ay Dios mío. Sí, hombre, sí. Paranormal Activity, la mía. Vamos, que no sé qué hacer, la verdad. No sé qué estoy haciendo con mi vida. Pero bueno, me molaría eso. Cuando está haciendo la habilidad que se le ponen los pelos de punta, que es otro inconveniente de su habilidad. Porque el enemigo, en el momento en el que sabe que tiene los pelos de punta, sabe que está anulando una habilidad. Entonces es más vulnerable en ese momento, ¿vale? Bien, review del pop. Me mola mucho. Bueno, sabéis que es muy descuidado. Se puede apreciar en cómo lo han reflejado, lo han sabido reflejar muy bien con los pelos de la barba, el mustacho y la perilla, ¿sí? Esos 4 pelos por ahí, no sé si pueden ver, súper geniales. Bueno, su bufanda o fular, es más un fular que una bufanda, pero bueno. La ropa, bueno, la que tiene él, vamos, súper básica. Los pelos súper descuidados, como es él, vamos, súper descuidado. Y los ojos, en plan así como adormilados. Sabéis que debe sufrir de insomnio. Porque más de un capítulo aparece en el saco de dormir, ¿no? En la universidad, en el instituto de superhéroes, ¿no? Las cejas súper curadas, así un poquito más agresivas. Y deciros que este pop me encanta. Ojalá pueda hacerme con la versión con las gafas. Que es una pasada. Es exactamente, es muy similar a esta, pero con las gafas de superhéroe. Es una pasada. Y bueno, un Funko para mí súper recomendado, ¿vale? Dejamos por aquí a Don Borrador y vamos a por el último. Ojito, lo que os comentaba, este pop ya no lo encontráis en tiendas de forma habitual. Tenéis una tienda muy especializada y os lo van a vender a un precio bastante más caro. Yo lo encontré aquí, en esta tienda. Ya os digo, es una tienda de ciudad pequeña, aquí no se colecciona mucho y tuve la gran suerte de encontrarlo. Es de X-Men. Me estoy informando y es una versión exclusiva, pero viene sin pegatina, ¿vale? Preparados, preparadas, X-Men. Súper querido, yo creo que está en el top 2, top 3 de los más queridos de los X-Men. Pero seguro, sin lugar a duda, fijísimo. Vamos allá, 3, 2, 1... ¡Tachán! Aquí tenemos Weapon X. Realmente no es Weapon X, es Weapon 10. Pero sí, bueno, X. Vamos a ver, es como un número romano, os explico ahora por qué, ¿vale? ¿Quién es Weapon X?
Os voy a hacer una breve introducción mientras que voy abriendo la caja. Para los que no conozcáis a Weapon X es Lobezno, o Wolverine, ¿sí? Antes de que se me olvide, ahora que dije lo de Lobezno y Wolverine, yo cuando era pequeño pensé que Lobezno era un X-Men basado en un lobo, ¿vale? Yo creo que la gran mayoría de los que hemos visto X-Men pensamos que era medio lobo. Y es un Wolverine en inglés es glotón. Es un animal que flipáis. De hecho, está en el top 2 de los animales más valientes del reino animal. De hecho, estuve viendo yo antes un documental que es una pasada. Pero es el top 2, creo que es si no es el primero, es el segundo, de los más valientes. Es como si fuese una nutria, es como si tú mezclas una nutria con un oso. Pues es parecido. Es un tamaño no muy grande, pero vamos, si lo ves de espaldas, así. Dos cabezas mías. Entre sus piernas aparecen dos cabezas mías, así, y te saludan. Y te dicen, hola, hola. Si lo veis de espaldas, ya os digo yo. Es un animal no muy grande, con unas pelotas que vamos. Se carga renos, yo que sé, serán 8 o 10 veces más grande que él. Bueno, a lo que vamos, que no es un lobo. Es un glotón, ¿vale? Pero no le van a poner el glotón. No tendría tanta gracia, ¿no? El glotón, nada, mejor Wolverine. Pero bueno, voy a ir sacándolo y deciros el por qué ponen Weapon X y no ponen Lobezno. Qué pasada de Funko, Dios mío, qué pasada de Funko. Vale, si seguís X-Men, yo me he estado informando un poquito más, ¿vale? Arma X no es Arma X, es Arma 10. Aunque en las películas de X-Men sí que es verdad que en un momento dado dicen Arma X, es Arma 10 en números romanos. ¿Por qué? Porque estas armas las diseñaron los humanos que querían luchar contra los mutantes, ¿vale? En la Segunda Guerra Mundial querían formar armas especiales, ¿sí? Y así poder hacerles frente a los mutantes. Sabéis que los mutantes los hay muchetados, ¿no? Pues era eso. De hecho, creo que son 17 o 18 armas, ¿vale? Empiezan con el número 0, en lugar de empezar con el número 1, empiezan con el 0. Deciros que el número 1 es Capitán América. Capitán América es el número 1. El número 11, no sé si es el 11 o el 9, porque hay un dilema, si es la 11 o la 9, es Deadpool. Aquí no lo sabíais, ¿eh? Por favor. Por favor. Pero los conocimientos que emanan de esta calva son una pasada, ¿eh? Os voy a decir, inocuo yo. Me acaba de saltar un mensaje en el móvil, pensé que se me iba a apagar. Pero no, es una actualización. ¿Qué se estaba diciendo? Bueno, los conocimientos que emanan de mi cabecita son raros, pero molan. Aquí sí. Pues este es el arma número 10. El arma número 10. Que sabéis cuando le meten el adamantium. Si os fijáis, aquí tiene las garras de adamantium. Fijaros, aquí ya no tiene las de hueso. Y va con su casquito y todo, que es una pasada. Pues bien, ahora que ya lo sabéis, vamos con la review. Me parece un Funko, la verdad que yo de todos, es que me gustan todos, pero bueno, su rollo retro es una pasada. Bien, me encanta. Ojo, bueno, el precio me costó más. En la tienda no son tontos. En la tienda me dije, mira, este es un poquito más caro y es una versión así un poco más especial. 17 euros. Aún así, por 17 euros lo volvería a comprar, ¿vale? Vale, detalles, me encanta los pelos, ¿no? Del cuerpo, súper guay, súper detallado. Las garras son una pasada. Todos los artilugios, el cinturón este que lleva de artilugios, todo ahí con los cables, el cableado y demás, es increíble. Y aquí realmente parece Wolverine, parece Cíclope. Fijaros por el casco, que parece como si lo hiciesen una mezcla entre Cíclope, ¿sí? Y Wolverine. La barba, parte de la barba, que aparece por aquí, y luego el pelo por aquí, bien. Bueno, visto así parece Robocop también. Parece como si mezclas a Robocop. Metes a Robocop en una cubitera, Dios mío, en una cubitera, sí. En una mezcladora de estas, ¿sí? Metes a Robocop, metes a Wolverine, metes a Cíclope y te saldría esto. Sinceramente, yo creo que es lo que saldría.
Pero mola, ¿eh? Mola, mola mucho. ¿Y qué más? ¿Qué más detalles? A ver. Viene con una mancha. Fijaros aquí atrás. No sé si es defecto, pero me da igual. Es una manchita pequeña ahí detrás, al lado del cable verde. Ahí se enfoca esto. Pero bueno, sin más. Me parece increíble. Y bueno, hasta aquí el último pop. ¿Sí? Hasta aquí el último pop. La verdad que es una pasada de pop. Os voy a decir cuál de estos pops es el que más me ha gustado, la verdad, porque tengo un dilema. Me gustan todos me encantan, pero tengo un dilema con Pain y con Lobezno, con Wolverine, con el Glotón. No sé, yo estoy entre esos dos. Igual me decanto, les daría un empate, esta vez les daría un empate. Empate con Wolverine y con Pain. Wolverine porque es así retro, y es que es una pasada, la verdad. No es muy común verlo así. Y Pain porque es una pasada. O sea, encima la versión especial haciendo el Shinrei Tensei. Ya me olvidaba, Shinrei Tensei. Que es una pasada. Y poquito más. Deciros que, bueno, que espero que os haya gustado los Funkos. Que me digáis si queréis, y si no también, cuál os ha molado más. Yo ya os digo, esos dos han sido el top. Y bueno, que si os ha gustado el vídeo, manita arriba, para que siga trayendo más unboxings y vídeos en el canal. Que falta un suscriptor, que puede ser tú, o tú, o tú, o aquel, o el que está debajo de la mesa, o el que está ahí subido en la lámpara, ya sabéis. Podéis ser cualquiera, podéis ser el 80º sería, ¿no? 80º suscriptor y con ello hacer que me venga con... que me ponga una túnica como esta, la molona, ¿eh? ¿Me queréis ver con túnica? Ya sabéis, ya sabéis. Nada más. Abuela, espero que te haya gustado, espero que estés bien ahí, seguro, ahí va a estar genial, lo sé, no estás vigilando. Y nada más. Nos vemos, chicos, chicas. Hasta la próxima. Chao, chao.